T NASA Inas a Pikediapa terrifing message from Tier 2057 1 de abril de 2019. Some time ago, a vídeo began to circulate on internet, reveling a lg de message of ar 2057, envie chamão e is asking for HELP TO survive. Content of tema ter base de um personal opinions, or statements bivit nesses orres e arches vitout te suporte of concrete evidence. Te dai nas apique de message from e ar 2057 aparently, te vorudin vis te ours as bem haver bi radiation, te oteris contaminate de anditeris noting left que a te. E mentions TVTR vírus virus azoni of te culpa ter sources of vorud filory. In addition, the meeter claims static doctor vehicles so find a safer place to survive. The video insur static's message vas capture binasa and obtained trog tea the web. T 2057 Audio R I. Very R I repiat. Very downware. Alpa base. Base alpa 101. responde, Base alpha 101. please responde, Change. Fortose voar listening to this, ve a no more communications, ve un liave this ou de rádio, e repiat, ve un liave this ou de rádio. Auroter communications ari out of the air. Veneed backapere, backup med backapere, verideng. Repiat, ve a rideng. Ve a vi no more por el water, ve un liave por el water for dois or três das at most. Irrepiat, ve um li ave por el o oter fort vor treidais at temost. Ao teu oter inter is contaminated. E ao teu oter inter is contaminatet. Ao te pipo ari dead, te audiet. Sou de irsand civilians, e vem animal ari dead. um li 250 survívores undergrund. Irrepiat, um li 250 survivors ave bem undergrund risking me life coming to the surface now. The radiation max communication difficult drug the device. teresa lot of radiation, I repeat. There for some infections, but there are nothing against TVTR virus. TVTR virus is contaminating very thing, infecting repeat, the thing. repeat, virus is in the ent area. Fortose voare listeningo, please sem somiel peri. Fortose voare listeningo, please sem somiel peri. E o ou urlocation. location. Sotate tei findius, sotate somione findiusus. Please opus e o givio e nove. Or lantitude, e repiate, is. 33,018. Or longitude, e repiate, or longitude. 116,301. Butchovka a message sent fronte futuri reachus. Curvis and time travel are of the mysteries that scientists have facet. No one yet discovered sending a message from the future or traveling from it is possible, so for science, this phenomenon remains a pending task to be discovered. NASA didn't respond to that alleged message. Vat do you think? Nothing more than urban legend or something created on the internet? Leave or comment below.